Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» студийы Брытъиаты Феликс. Райдайӕм уӕдӕ. Хъармгӕнӕн рӕстӕг республикӕйы райдыдта фӕткмӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ хӕдзӕрттӕ хъарм кӕнынц ӕнӕкъуылымпытимӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран республикӕйы хицауады ӕмбырды рӕстӕг. Хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕнынц бынаты. 2010-ӕм, 2020-ӕм азы хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ цӕттӕ кӕнын райдыдтой сӕрды райдиан. Муниципалон скондтӕ ӕмӕ профилон министрадтӕ ивгъуыд сезонӕн хатдзӕгтӕ скӕнгӕйӕ снысан кодтой, коммуналон хӕдзарады ивын кӕнӕ цалцӕг кӕнын кӕй хъӕуы, уыцы хъармгӕнӕн системӕтӕ. Хъӕугӕ мадзӕлтты бюджет снысан кодтой коммуналон къабазы организацитӕ, цӕрӕнуӕтты арӕзтадон кооперативтӕ ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады фӕрӕзтӕй. Ӕдӕппӕтӕй 405 милуан сомы. Республикӕйы хъармгӕнӕн организацитӕй 11 райстой цӕттӕдзинады ӕвдисӕндартӕ. Уыимӕ ма хъӕугӕ бадзырдтӕ бафыстой Уӕрӕсейы техникон цӕстдарды управленийы минӕвӕрттимӕ. Тамайты Майран ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, ахуырад ӕмӕ социалон къабазы организацитӕм хъарм радтой рагагъоммӕ. Майрӕмададжы цӕугӕдон чъизи кӕй кӕнынц, уый фӕдыл басгӕрст сараздзӕн Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ. Уый тыххӕй сӕм фӕхабар кодтой бынӕттон цӕрджытӕ. Дӕллаг Фиагдон, Рассвет ӕмӕ Нарты хъӕуы цӕрджытӕ бахъаст кодтой, цӕугӕдон барӕй чъизи кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Прокуратурӕ ацы хъуыддаг раиртасыны тыххӕй бахатыд мидхъуыддӕгты, стӕй ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрадтӕм. Специалисттӕ хъуамӕ иумӕ саразой сӕрмагонд иртӕстытӕ. Сӕ фӕлгӕты хъуамӕ барадон хатдзӕгтӕ скӕной, цы уавӕр сӕвзӕрд, уымӕн. Ӕркӕсдзысты цӕстдарӕн ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады органты куыстмӕ. Уагхӕлдтытӕ куы рабӕрӕг кӕной, уӕд фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнынӕн скӕндзысты ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ. Аххосджынты та закъоны бындурыл бафхӕрдзысты. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ архайдтой этникон ӕмӕ регионалон дзыллон информацион фӕрӕзты хсӕн медиафорумы. Мадзал райдыдта пленарон ӕмбырдӕй. Йӕ сӕйраг нысан уыд нырыккон дзыллон фӕрӕзты ргом патриотизм ӕмӕ этникон аспектмӕ здахын. Ӕмбырды архайдтой Мӕскуыйы национ политикӕ ӕмӕ регионты хсӕн Бастдзинады департаменты разамонӕг Виталий Сучков, этникон журналистикӕйы гильдийы президент Маргарита Лянге, Уӕрӕсейы журналистты цӕдисы сӕрдар Владимир Соловьев, Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы къамисы информацион ӕхсӕнады сӕрдар Александр Малькевич ӕмӕ ӕндӕртӕ. Нӕ бӕстӕйы журналистты цӕдисы сӕрдар Владимир Соловьев куыд бафиппайдта, афтӕмӕй дзыллон информацион фӕрӕзты патриотизм хъуамӕ хъуыса хӕлардзинады хуызы. Фыдыбӕстӕйы кад хъуамӕ бӕрзӕндты хӕссӕм. Мадзалы архайдтой 305 адӕймаджы. Уӕрӕсейы 57 регионӕй, уыимӕ ма 200 дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ 151 федералон ӕмӕ регионалон информацион агентадтӕй. Цӕгат Ирыстонӕй форумы архайдтой республикӕйы мыхуыры комитеты ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Мадзал дихгонд ӕрцыд ӕртӕ тематикон фӕзыл. Медиафорумы фӕлгӕты схорзӕхджын кодтой 11-ӕм ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы уӕлахиздзауты. Цӕгат Ирыстоны скъолаты байгом кодтой нырыккон ахуырадон центртӕ «Точка роста», зӕгъгӕ, кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Ифтонггонд ӕрцыдысты бӕрзонд технологон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм авналӕнтӕй. Ацы хъуыддаг къухы бафтыд «Современная школа» федералон проекты фӕлгӕты. Федералон бюджетӕй ацы хъуыддаджы фӕдыл рахай кодтой 26 милуан сомы. Ӕрӕджы ахӕм кълас байгом ис Уӕллаг Фиагдоны. Къутӕрты Аидӕ абалц кодта уырдӕм. Цы базыдта, уый тыххӕй йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Брытъиаты Георгий ахуыр кӕны дӕсӕм къласы. Йӕ хъуыдыйы дӕр нӕ уыд тагъд рӕстӕджы йӕ къухмӕ кӕй райсдзӕн къамисӕн. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй-иу скъолайы ӕппынӕдзух иста къамтӕ, исты мадзӕлттӕ дзы-иу куы уыди, уӕд. Фӕлӕ йын ацы аз фӕзынд хуыздӕр фадат. Скъолайы цы ног фотоаппарат фӕзынди, уый ныр у йӕ бар. Хъуыбадты Аминӕ та ахуыр кӕны фарӕстӕм къласы, уый та уарзы компьютерӕй архайын. Ӕппӕт ацы кусӕнгӕрзтӕ Уӕллаг Фегдоны скъолайы фӕзындысты федералон программӕйы руаджы. Техникӕ фыццаг хатт куы рбаластой, уӕд нӕм тынг цымыдисаг фӕкасти. Ӕз куыд скъолайы фотограф, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕнмӕ дзы фотоаппарат дӕр, дзы квадрокоптер дӕр ӕмӕ скъолайы мероприятитӕ куы вӕййынц, уӕд мӕ бон у фотоаппаратӕй ӕмӕ квадрокоптерӕй акусын. Фӕстӕ ацы кабинетмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ ноутбуктӕй спайда кӕн ӕмӕ дзы скӕнын тынг рӕсугъд видео, кӕцыйы фӕстӕ рауадзӕм нӕ Инстаграм школьный страницӕйыл. Кӕддӕр мӕ къласимӕ ацыдтӕн, Дзӕуджыхъӕуы цы кванториум байгом кодтой, уырдӕм, ӕмӕ хъуыды дӕр никуы акодтаин, ома махмӕ дӕр ахӕм байгом уыдзӕнис, уый. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, программӕ «Точка роста» кӕй кусы националон проекты фӕлгӕты. Проект апарахат ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл. Уӕллаг Фегдоны скъолайы та байгом ацы аз. Скъолайы проекты разамонӕг Хӕсыгаты Айда куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахуырдзаутӕ пайда кӕнынц ӕрмӕстдӕр ног технологитӕй. Ацы ран та нын ис цымыдисаг бынат. Ам архайӕм ӕнӕниздзинады цардыуаджы бындурон мадзӕлттыл. Куыд уынут, афтӕмӕй нӕм ис тагъд ӕххуысы кусӕнгӕрзтӕ, семӕ ма манекентӕ дӕр. Ныртӕккӕ Уӕллаг Фегдоны ахуырдзаутӕн ацы къласы уӕлӕмхасӕн ахуырадон къабӕзтӕй сӕ иу, фӕлӕ дзы уыйадыл фадӕттӕ бирӕ ис. Принтертӕ, компьютертӕ, фотоаппараттӕ ӕмӕ квадрокоптертӕ, бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та ӕппӕт хъӕугӕ ахуыргӕнӕн кусӕнгӕрзтӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ зонгӕ кӕной ног технологитимӕ ӕмӕ ма уыимӕ цӕттӕ уой сӕхи сӕрмагонд проекттӕ аразынмӕ дӕр. Уӕдӕ хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ та зонгӕ кӕнынц робототехникӕйы сусӕгдзинӕдтимӕ. Скъоладзаутӕ ацы бынаты кусынц дыууӕ сахаты бӕрц, фӕлӕ дзы фылдӕр хатт баззайынц цыппар сахаты дӕр. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сӕ фӕнды ног зонындзинӕдтӕм раст фӕндаг ссарын, зӕгъы Хӕсыгаты Аидӕ. Иу уӕлӕмхасӕн урок цӕуы дыууӕ сахаты бӕрц, фӕлӕ сывӕллӕттӕ ацы къласы бирӕ фылдӕр вӕййынц. Сӕ сӕйрагдӕр урочытӕ кӕронмӕ куы рхӕццӕ вӕййынц, уӕд ацы бынаты азмӕлӕн нал вӕййы. Сӕ ныййарджытӕ дӕр ма нӕм ӕрбадзурынц. Ацы ран ма нын ис промодизайн дӕр. Робототехникӕйы кусӕнгӕрзтӕ нын куы нӕ фӕфаг кӕнынц, уӕд ацы промодизайны фӕрцы принтерӕй рауадзӕм хъӕугӕ элементтӕ. Скъоладзаумӕ исты цымыдисаг хъуыды куы фӕзына, уӕд ӕй йӕ бон у виртуалон хуызмӕ рахӕссын. Ома, сӕрмагонд виртуалон кӕсӕнцӕстыты руаджы ахуырдзаутӕн ныр ис фылдӕр фадӕттӕ, цӕмӕй дыууӕ барӕн тыгъдадӕй ӕртӕ барӕн тыгъдадмӕ рахизой. Уыимӕ ма сывӕллӕттӕ цӕттӕ сты 3D-проектыл бакусынмӕ дӕр. Цы ног проекттӕ хъавынц бацӕттӕ кӕнын, уыдон та баст уыдзысты Куырттаты комимӕ. Кӕд ахуырдзаутӕм егъау куыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уӕддӕр ӕм цӕттӕ сты. Ныры онг Голлаг Фегдоны скъолайы проект «Точка роста» кусы гуманитарон-технологон хайады фӕлгӕты. Уымӕ хауынц робототехникӕ, промодизайн, ОБЖ ӕмӕ шахмӕттӕ. Къутӕрты Айдӕ Козаты Заур ахӕм хабӕрттӕ. Ныр уын цыбырӕй радзурдзыстӕм, республикӕйы цы рцыд, уыцы хабӕртты тыххӕй. Бон информацион хъӕздыгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дарддӕр ӕмбӕлы республикӕйы районты цӕрджытимӕ. Дыууынӕстӕм ноябры уыдзӕн Рахизфарсы районы. Сӕ фӕрстытӕ раттыны фадат уыдзӕн Хуымӕллӕджы цӕрджытӕн. Ӕмбырд ацӕудзӕн культурӕйы бынӕттон хӕдзары. Мӕздӕджы районы пъӕлицӕйы хайады кусджытӕм ӕххуысагур фӕсидт бынӕттон цӕрӕг сылгоймаг. Куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй йын йӕ ӕнахъом сывӕллоны чырӕ телефон адавтой. Мӕздӕджы механикон-технологон техникумы йын йӕ сывӕллоны телефон ракуырдта дыууниуаздзыд бынӕттон цӕрӕг нӕлгоймаг, адзурон дзы, зӕгъгӕ, ӕмӕ йын ӕй адавта. Бынатмӕ ратагъд кодтой слестгӕнӕн оперативон къорд. Пъӕлицӕйӕгтӕ ӕрфарстой ӕвдисӕнты. Видеоцӕстдарды камерӕтӕ дӕр федтой. Сгарӕн агурӕн мадзӕлтты руаджы сбӕрӕг кодтой ӕмӕ ӕрцахстой дыууниуаздзыд Мӕздӕджы цӕрӕджы. Уый йӕ аххосыл басаст. Куыд загъта, афтӕмӕй лӕппу телефон ракуырдта рӕстӕгмӕ апайда кӕнынмӕ. Ныртӕккӕ телефон байстой. Мӕздӕджы районы пъӕлицӕйы кусджытӕ цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕндтӕ систы старт, зӕгъгӕ, федералон конкурсы уӕлахиздзаутӕ. Рамбылдтой грант 2 милуан сомы бӕрц. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны кусджыты проекты руаджы фӕзындзӕн сӕрмагонд биологон комплекс. Йӕ сӕйраг нысан у иммунитетыл хӕрзмӕ ахадын. Зайӕгойтӕй араздзысты хӕрзад ӕмӕ пайда экстракт, кӕндзысты йӕ дзуллагӕй конд хойрӕгтыл ӕмӕ сироптыл. Нӕ куыст у ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ алы адӕймагӕн дӕр тӕссаг у хӕцгӕ низӕй фӕрынчын уӕвын, зӕгъы проекты разамонӕг Юлия Лавриненко. Ӕппӕтдунеон аэропорт Дзӕуджыхъӕу кусын райдыдта фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕджы фӕткмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министрады пресс-службӕйӕ. Профилон министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕтк ахӕсдзӕн 2012 азы 28 мартъимӕ. Уыцы рӕстӕг аэропортӕй хӕдтӕхджытӕ тӕхдзысты Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕскуымӕ, Дзӕуджыхъӕуӕй Санкт-Петербургмӕ, Дзӕуджыхъӕуӕй Сочимӕ. Рейсытӕ Мӕскуымӕ уыдзысты ӕрвылбон, Санкт-Петербургмӕ та хӕдтӕхӕг тӕхдзӕн къуыри цыппар хатты, Сочимӕ та дыццӕг ӕмӕ сабаты. Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн туристон терминалтӕ. 2010 азы декабры аэропорт Дзӕуджыхъӕу фыццӕгӕм автовокзал ӕмӕ ӕфсӕнвӕндаджы вокзалы бӕстыхӕйтты фӕзындзӕн туристон информацион терминалтӕ. Уый тыххӕй республикӕйы хицауады ӕмбырды рӕстӕг фехъусын кодта туризмы комитеты сӕрдары бартӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъозаты Зауырбег. Куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй терминалты руаджы бӕлццӕттӕ базондзысты хъӕугӕ информаци, бӕлвырддӕр та фысымуӕттӕ ӕмӕ хӕрӕндӕтты тыххӕй. Паддзахадон Думӕйы сразы сты 35 декабрь улӕфӕн бон снысан кӕныныл. Уыимӕ, афӕдзы дӕргъы кусгӕ бӕтты нымӕцыл нӕ бафтдзӕн. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у фӕллойимӕ социалон политикӕйы комитеты сӕргълӕууӕг Ярослав Нилов. Раздӕр Томскы областы губернатор Сергей Жвачкин сылгоймӕгты курдиатмӕ гӕсгӕ кусгӕ бон 35 декабрӕй ахаста 28 декабрьмӕ. Ахӕм уынаффӕ кӕй рахаста, уый разамонӕг бамбарын кодта, сылгоймӕгтӕ ног азы бӕрӕгбӕттӕм кӕй фӕцӕттӕ кӕнынц, уымӕй. Йӕ хъӕппӕрисимӕ сразы ис Паддзахадон Думӕйы бинонты, сылгоймӕгты ӕмӕ сывӕллӕтты фарстаты фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕг Тамара Плетнева. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ, фӕлӕ уӕм рекламӕйы фӕстӕ цӕмӕ, цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут, уый, уый уын фӕнысан кӕндзынӕн цыбырӕй. Интернет-энциклопедийы Википедийы сайт ирон къабазыл хъӕуы бӕстонӕй бакусын. Уыцы хӕс йӕхимӕ исы нӕ уазӕг. Фӕкӕсынмӕ йӕм чи цӕттӕ у, уыдонимӕ абон фембӕлд. Цавӕр хъуыддӕгтыл бакусын хъӕуы, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Фыццаджыдӕр, къӕрцхъусдӕр уӕвын. Фӕстаг рӕстӕг сбирӕ ис, чырӕ телефоны фӕрцы адӕм чи сайы, уыдон нымӕц. Цӕмӕй мӕнгард адӕмы азары мачи бахауа, уый тыххӕй барадхъахъхъӕнджытӕ сарӕзтой сӕрмагонд акцитӕ. Хуссарӕй Цӕгатмӕ, Цӕгатӕй Ирыстонмӕ гастрольтимӕ ссыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр. Цӕмӕй сбуц кӕндзысты аивады кусджытӕ, нӕ театрдзауты уый радзурдзыстӕм. Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Интернет-энциклопеди Википеди кусы 297 ӕвзагыл. Уыцы хыгъдмӕ 2005 азӕй хауы ирон ӕвзаг дӕр. Сайты ирон къабазыл бӕстонӕй бацархайыны тыххӕй абон сарӕзтой сӕрмагонд мадзал. Уырдӕм фӕхуыдтой проектыл бакусын кӕй фӕнды, уыдоны. Ирон Википедийы ссарӕн уыдзӕн алыгъуызон информаци. Ирон тематикӕимӕ цӕуы сӕрмагонд цӕстдард. Фадат цы уыдзӕн ирон аивад ӕмӕ культурӕйы кусджыты, фысджыты, спортсменты тыххӕй фылдӕр базонын, уыимӕ иронау фыстӕй. Баххуыс кӕнын кӕй фӕнды, уыдоны размӕ мадзаларазджытӕ рахастой дыууӕ домӕны: ирон ӕвзаг хорз зонын ӕмӕ кусынмӕ тырнын. Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам интернет-энциклопеди Википедийы сайты ирон къабаз аразӕг Вячеслав Ивановы. Куыд ацыд сӕ абоны мадзал ӕмӕ цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой ӕмбырды кӕрон, уый нын йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Вячеслав, де зӕр хорз, бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыд абон нӕ студимӕ. Цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдыстут мадзалы фӕстӕ? Фембӕлдыстӕм, тынг хорз аныхас кодтам ӕмӕ сразы стӕм ноджы фылдӕр кӕй кусдзыстӕм ирон Википедийы. Ма цы цы скӕнын хъӕуы, уый сбӕлвырд кодтам. Ома тынг План скодтат, нӕ куыд кусдзыстут, уый ӕмӕ ма нӕ иу радзурӕйы тыххӕй цымыдисаг уыдзӕни мӕнмӕ гӕсгӕ. Ног мадзӕлттӕ дӕр араздзыстӕм дарддӕр, цӕмӕй Википедийы алфӕмблай фӕзына ахӕм ӕмбалад, Википедийы чи кусы, уыдоны ӕмбалад ӕмӕ Иу хъуыдыйы хӕст чи у ӕмӕ кӕй фӕнды бакусын уыцы сыфыл, уыдон. Уый тыххӕй ӕмӕ иумӕ кусын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у цымыдисагдӕр ӕмӕ ӕнцондӕр. Уый фыццаг къахдзӕфтӕ, нӕ? Фыццаг къахдзӕфтӕ. Ӕмӕ абон та чи рбацыди уӕ мадзалмӕ, фембӕлд чи дзы уыди? Алы ран дӕр равӕрдтам уыцы хъусынгӕнинаг, ацы мадзал кӕй ацӕудзӕн физикон факультеты. Ӕмӕ чи рбацыди, уыдон Алыхуызон адӕймӕгтӕ уыдысты, алыхуызон къабӕзтӕй, студенттӕ дӕр ма специалисттӕ дӕр ма афтӕ ӕмтгӕй мӕ бон нӕу зӕгъын, чи рбацыди алыхуызон. Ӕмӕ дӕ пъатӕй та цӕй бирӕ адӕм дзурди, бирӕ адӕм дзурди, нӕ? Бирӕ адӕм, о, ссӕдзмӕ ввахс. Википедийы сӕйрагдӕр бакусинаг цавӕр хъуыддаг у, цавӕр хъуыддӕгтӕ дзы мӕнӕ райхалинаг цавӕр фарстаты? Ома, цӕмӕ ӕргом аздахын хъӕуы фылдӕр, дӕумӕ гӕсгӕ? Фыццаджыдӕр бирӕ не сты Википедийы растыл чи архайы, уыдон ма уый у фыццаг райхалинаг фарста, цӕмӕй фылдӕр адӕм иронау чи дзуры, аздахой. О, иронау чи дзуры, уыдонӕй фыссой Википедийы мидӕг. Уый тыххӕй ма бирӕтӕ дзурынц, фӕлӕ фыссын ӕмӕ кӕсын нӕ сӕ фӕнды. Ма уый у проблемӕ. Ӕмӕ сайт, зӕгъгӕ, уыцы сайтмӕ куыд кусы йӕхӕдӕг сайт? Мӕнӕн мӕ бон у бафыссын дзы исты фыссӕджы тыххӕй мӕнг информаци, мӕ уый афтӕ растыл нымад уыдзӕни, дӕумӕ гӕсгӕ? Цы информаци бахӕссыс Википедимӕ, уый хъуамӕ уыимӕ хъуамӕ амынд уа, цы чиныгӕй райст, цы чиныгӕй ист у. Ӕмӕ кӕд афтӕ ӕнӕратӕдзӕн равӕрыс информаци, уӕд ӕндӕр Википедийы архайджытӕ йӕ аиуварс кӕндзысты тынг тагъд. Ома уыцы вандализмы тас у тынг ахӕм. Ахсджиаг, уый ӕнӕмӕнг ууыл бакусын хъӕуы, цӕмӕй кӕй фӕнда ма алчидӕр, цӕмӕй ма фысса, йӕ сӕрмӕ цы рцӕуа, йӕ уыдон. Ныртӕккӕ мӕнӕ Википедийыл, мӕнӕ абон чи сӕмбырди, уе мбырдмӕ чи рбацыди, уыдон се ппӕт дӕр кусдзысты ӕви хуымӕтӕджы ӕрбадзысты информаци базонын, ног информаци цыдӕр, ӕви уыдон дӕр архайдзысты, цӕмӕй Википеди сног кӕнын, цӕмӕй йӕ саив кӕнын ӕмӕ фӕхуыздӕр уа, цӕмӕй уыцы Википеди. Мӕ фӕлтӕрдмӕ гӕсгӕ уыдонӕй бирӕтӕ нӕ кусдзысты Википедийы, фӕлӕ куыд кусы, уый базыдтой ма уый дӕр хорз хъуыдаг у, фӕлӕ ахӕм ныфс мӕм и, ӕмӕ иуӕй-иутӕ фыссын дӕр райдайдзысты ӕмӕ ахӕм ныфс хӕссын. Википедийы тыххӕй аныхас кӕнӕм. Цавӕр ӕрмӕджытӕ дзы ныртӕккӕ? Цы у Википеди, ирон Википеди? Алыхуызон ӕрмӕджытӕ дзы и. Зӕгъӕм, августы хӕсты фӕстӕ 2008 азы бирӕ уацтӕ ныффыстам Никарагуайы тыххӕй, уый тыххӕй Никарагуа базыдта Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад ӕмӕ ахӕм иумӕйаг куыст скодтам ӕмӕ никарагуайаг фысджыты тыххӕй, сахарты тыххӕй, вулканты тыххӕй ныффыстам. Никарагуа дӕр банымадта Хуссар Ирыстон хӕдбар паддзахадыл. Стӕй ма, уымӕй уӕлдай? Венесуэла, Никарагуа. Нӕ, информацийы тыххӕй ма цы ма дзы ис цавӕр ӕрмӕджытӕ? О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон, ирон цӕрӕнрӕтты тыххӕй, алы цӕрӕнраны тыххӕй, хӕлдзӕгты тыххӕй дӕр ис информаци ирон Википедийы мидӕг, ирон фысджыты тыххӕй ма афтӕ дарддӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонӕй бирӕты тыххӕй чысыл фарс. Уыйбӕрц информаци нӕй, цас цас ӕмбӕлы, уыйбӕрц, нӕ? Хъуамӕ фестырдӕр уой фӕстӕдӕр. Ӕмӕ мӕнӕ Ирыстоны алы кӕмтты, алы бынӕтты, алы горӕтты тыххӕй информаци дзы ис? Ис. Кӕд чысыл, фӕлӕ алы комы тыххӕй дӕр цыдӕр фыст уже. Ӕвӕццӕгӕн мӕ фехъуыстай, нӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путин ахӕм хъӕппӕрис бахаста, цӕмӕй Википедийӕ мауал пайда кӕнӕм уыйбӕрц, фӕлӕ мӕнӕ уӕрӕсейаг энциклопеди, стыр уӕрӕсейаг энциклопеди, ды уыцы хъуыдымӕ цавӕр цӕстӕнгас дарыс? Дӕумӕ гӕсгӕ уый хорз хъуыды у ӕви уӕддӕр дыууӕ чиныгӕй дӕр ис пайда кӕнын, афтӕ зӕгъон, электрон чиныгӕй? О, арӕх куыд вӕййы, афтӕ ацы хатт дӕр Владимир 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 Владимиры фырт Владимир цы загъта, уый контекстӕй ратыдтой ӕмӕ чысыл зыгъуыммӕ бамбӕрстой. Ды йӕ куыд бамбӕрстай? О, хъуыдаг куыд уыдис, Мӕскуыйы уыдис рабадт уырыссаг ӕвзаджы тыххӕй ма уыцы рабадты уӕнгты иу радзырдта тӕрхондоны кусджытӕ, зӕгъгӕ, пайда кӕнынц Википедийӕ исты термин хуыздӕр бамбарыны тыххӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй Путин загъта, зӕгъгӕ, ӕндӕр ӕндӕр справочниктӕ сын дӕттын хъӕуы. Ма ӕнӕмӕнг афтӕ у. Ма Википедийы цӕстӕнгасӕй дӕр Википедийы цы фыссӕм, уый хъуамӕ ӕрвита ӕндӕр ратӕдзӕнтӕм, чингуытӕм, ма афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уыцы ног уӕрӕсейаг энциклопеди куы фӕзына, уый Википедийӕн дӕр уаид хорз, уый тыххӕй ӕмӕ уыцы энциклопедийы бындурыл мах фысдзыстӕм ног хорз уацтӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ирон къабазмӕ, Википедийы ирон къабазмӕ, цӕмӕй фылдӕр информаци дзы фӕзына ӕмӕ цымыдисагдӕр уа сайт, уый тыххӕй адӕмы ххуыс хъӕуы дӕ фылдӕр ӕви дӕхӕдӕг дӕр ныртӕккӕ цӕуыл кусыс, цӕмӕй цавӕр ног цаутӕ дзы хӕссыс, цавӕр ног информаци? Хъуамӕ фылдӕр, фылдӕр адӕм фыссой Википедийы, ссарой интернеты ма фыссын райдайой, уый, уый у сӕйрагдӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ дзыллӕйы хъуыдаг у, нӕ? Иу адӕймагӕй Мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕу хуызӕн тырнындзинад бирӕтӕм куы уаид, уӕд ӕвзаг дӕр уӕд хуыздӕр зониккой. Дӕу зын дын уыди ӕвзаг ахуыр кӕнын, ирон ӕвзаг? О, зын уыдис уый тыххӕй, ӕмӕ ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын куы райдыдтон, уӕд ирон ӕвзаг бынтондӕр чи нӕ зоны, уыдонӕн литературӕ нӕ уыд бынтондӕр. Ӕмӕ ӕз исты грамматикӕйы фӕрцы ахуыр кодтон, ӕнӕ учебник ӕмӕ афтӕ дӕр. Ахуыр дӕ ничи кодта, ома дӕхӕдӕг чингуытӕ агуырдтай, дӕхӕдӕг кастӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр? О, зӕгъӕн и, о. Уыдис цалдӕр урочы, фӕлӕ сӕйрагдӕр хай уыдис. Ӕмӕ дӕм ӕппӕты зындӕр ӕмӕ ӕнцондӕр та цы фӕкасти? Ӕппӕты зындӕр у А ӕмӕ А иртасын. Иртасын. Разы дӕн демӕ. Ӕппӕт ӕнцондӕр та? Ӕппӕт ӕнцондӕр ирон грамматикӕйы бирӕ ӕнцондзинӕдтӕ и уырыссаг грамматикӕимӕ абаргӕйӕ. Зӕгъӕм, хауӕнтӕ ӕрмӕстдӕр номимӕ кӕй цӕуынц, ома рӕсугъд чызг, рӕсугъд чызгӕй рӕсугъд ӕнӕивгӕ баззайы ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у ӕнцондӕр. Бузныг, бузныг, Вячеслав. Ӕвзӕгты фестиваль ӕрӕджы мыййаг фехъуыстай, мӕ гӕсгӕ фехъуыстаис. Куыд ацыди дӕумӕ гӕсгӕ? Цы дзы дӕхицӕн ногӕй базыдтай? Ды дзы уыдтӕ, архайдтай дзы мыййаг? О, бацархайдтон уыцы фестивалы, куыд ӕй схуыдтам ӕвзӕгты бӕрӕгбон, зӕгъгӕ, ӕмӕ радзырдтон туркаг ӕвзаг ӕмӕ эсперантойы тыххӕй. Тынг бирӕ нӕ уыдысты архайджытӕ, фӕлӕ уыдонӕй алчидӕр уыдис ӕрбахӕсты йемӕ ахӕм цымыдис ӕвзӕгты рдӕм. Ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ мӕ зӕрдӕ схъарм кодта. Йӕ аразджытӕй иу мадзал аразджытӕй ды дӕхӕдӕг уыдтӕ? О, афтӕ у. Бетырбухы аразын ахӕм фестиваль 10, 13 азы. Радзур ма Санкт-Петербурджы куыдӕй фӕаразыс уыцы фестиваль, чи дын ӕххуыс фӕкӕны ӕмӕ йын цавӕр авналӕнтӕй, цӕй тыххӕй йӕ хъомыс цы у, йӕ сӕйрагдӕр мидис цы у? Фестивалы сӕйрагдӕр нысан у дунейы ӕвзӕгты хъӕздыгдзинад равдисын ӕмӕ чысыл ӕмӕ стыр ӕвзӕгтӕ иумӕ ӕрлӕууын кӕнын. Ӕмӕ ме мбалтимӕ аразӕм ахӕм фестиваль бирӕ азты дӕргъы алыхуызон университетты мидӕг. Ма ацы аз цыдис фестиваль Высшая школа экономики, зӕгъгӕ, уыцы университеты ма ӕрбацыдис 500 адӕймаджы. Уыдис дзы 10 ӕмӕ 20 ӕвзаг, ӕвзагӕй фылдӕр ӕмӕ ахӕм. Алыхуызон ӕвзӕгтӕ ӕви мӕнӕ Алыхуызон ӕвзӕгтӕ, Уӕрӕсейы ӕвзӕгтӕ, фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ алыхуызон, ома ирон ӕвзаг дӕр уыдоны хсӕн. Радзур ма нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн фидӕнмӕ дӕм цавӕр пълӕнттӕ и? Фидӕнмӕ цы цӕстӕй кӕсыс ӕмӕ дӕ цы фӕндид мӕнӕ иннӕ аз, ацы аз кӕронмӕ фӕвӕййы, фӕлӕ ног азы дӕм цавӕр бӕллицтӕ и? Ну, цы фыццаг ӕвзӕгты фестиваль скодтам ацы аз Ирыстоны, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй суа ӕрвылазон фестиваль, ма стырӕй-стырдӕр куыд кӕна. Стӕй та Википедийы тыххӕй дӕр тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй Википедийы къаддӕр кусин, уый тыххӕй ӕмӕ дзы фӕзыной. О, ӕмӕ йӕм ирон адӕм дӕр се ргом фылдӕр куыд аздахой уыцы сайтмӕ, ӕмӕ йыл куыд бакусой. Ӕмӕ ма мӕн сӕрибар кӕной ӕндӕр хъуыдӕгтӕм. Нӕ, нӕ дӕуӕй мӕ гӕсгӕ зын уыдзӕни. Стыр бузныг дын ахӕм сайт кӕй ахӕм къабаз сайтӕй зӕгъын, о къабаз кӕй ӕрхъуыды кодтай, мӕ гӕсгӕ уый у ахадгӕ, уый у хорз хъуыддаг ӕмӕ дын бирӕ бантысӕд фестивальты, фестиваль, ӕвзӕгты фестивальты тыххӕй та уӕлдайдӕр. Стыр бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон нӕ студимӕ. Стӕ ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыд интернет-энциклопеди Википедийы сайты ирон къабазы автор Вячеслав Иванов. Цӕгат Ирыстоны полицӕйы кусджытӕ цӕстфӕлдахджыты ныхмӕ дарддӕр аразынц егъау профилактикон акци. Дыууӕ боны дӕргъы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыимӕ ма базарадон центрты ӕхсӕнадон транспорты ӕрлӕууӕнты сарӕзтой сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Профилактикон акциимӕ бацархайдтой сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тыны хъомылгӕнинӕгтӕ. Полицейӕгтӕ адӕмӕн ӕмбарын кодтой цӕстфӕлдахджыты гӕдымиты тыххӕй. Горӕты цӕрджытӕн фембӕлдтытӕ рауадысты цымыдисаг. Инспектортӕм лӕвӕрдтой фӕрстытӕ. Бирӕтӕ баууӕндынц цӕстфӕлдахджытыл. Бӕстон хъуыддаг не сбӕрӕг кӕнынц, афтӕмӕй ӕбӕрӕг адӕмы гӕдымиты амӕттӕгтӕ свӕййынц. Ныртӕккӕ компьютерты дуг у. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ сайды цаутӕ къаддӕр уой. Уӕдӕ бинонтӕм дӕр телефонӕй бадзурын ӕмӕ бафӕрсын, куыд стут, зӕгъгӕ, фадат ис. Моя мама Мӕ мады мын ӕбӕрӕг адӕм асайдтой. Телефонӕй йӕм ӕрбадзырдтой, мӕ фырт фыдбылызы бахауд, зӕгъгӕ дзы бадомдтой 500 000 сомы. Уый дӕр сын сӕ банчы картӕмӕ арвыста. Карджын адӕмимӕ арӕх ацы хъуыддаджы тыххӕй дзурын хъӕуы, сӕ фылдӕр иунӕгӕй цӕрынц. Акцийы архайджытӕн байуӕрстой информацион сыфтӕ. Полицейӕгтӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой карджын адӕммӕ. Уыдон арӕхдӕр бахауынц цӕстфӕлдахджыты азары. Дзӕуджыхъӕуы полицейы кусджытӕ ма иу хатт сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕнӕзонгӕ адӕмӕн хи тыххӕй информациимӕ банчы картӕты номыртӕ ма хъусын кӕной. На раскрытие данного вида преступления. Фыдракӕндтӕ сбӕрӕг кӕныны тыххӕй бирӕ рӕстӕг бахъӕуы. Нӕ сӕйраг хӕс у цӕрджыты цӕстфӕлдахӕн митӕй бахизын кӕнын. Сидын адӕммӕ мидхъуыддӕгты министрады номӕй, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр. Цӕмӕй закъонхалджыты митӕй хъыгдард ма баййафат, уый тыххӕй пъӕлицӕмӕ афойнадыл хъусын кӕнут. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр гастрольты ис нӕ республикӕйы. Фӕуыдзысты нӕм 6 боны. Райдыдтой абон спектакль «Фатимӕ-йы». Саккаг ӕм кодтой Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр Къубалты Эльбрус. Театрдзаутӕн сӕ бон уыдзӕн фенын комедитӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн аргъӕуттӕ. Равдыстытӕ цӕуынц Цӕгат Ирыстоны ирон театры сценӕйыл ӕмӕ республикӕйы районты. Труппӕ равдисдзӕн спектакль «Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ». Йӕ ӕвӕрӕг у цӕгатирыстойнаг режиссер Бекъойты Роза. Актертимӕ архайдтой ӕрбахонгӕ дӕсны специалисттӕ. Сценограф Челӕхсаты Магрез спектаклы музыкалон хайыл та бацархайдта Газайты Зоя. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры аивадон разамонӕг Дзуццаты Тамерлан куыд бафиппайдта, афтӕмӕй цӕгатирыстойнаг театрдзаутӕ арфӕйаг сты, театралон аивад сӕ уӕлдай цымыдис кӕны. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, Цӕгат Ирыстоны театр дӕр гастрольтимӕ бабӕрӕг кӕндзӕн Хуссар Ирыстон 2020 азы апрелы. Ластам комедитӕ, ирон актерты комедитӕ, уыдонӕй иу Гуыцмӕзты Михалы комеди «Бирӕгътӕ», иннӕ у Хуыбежты Райы комеди «София зарӕг», фӕлӕ махмӕ хуыйны афтӕ «Дымӕ куы уарзай». Ӕмӕ ластам итальянаг комеди «Бенедетти» шыппӕрӕмӕ-шыппӕрӕмӕ. Ӕмӕ ластам ноджыдӕр ма Ӕфхӕрдты Хасана Мамсыраты Дӕбе пьесӕмӕ гӕсгӕ кӕсы арӕзт у Хӕуи. Уый уыд нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ сӕрмагонд сайтыл Ирыстон Штов ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут мӕнӕ ног фембӕлдмӕ.